Íslenskur karlmaður á fertugsaldri er í haldi lögreglu á Spáni grunaður um að hafa orðið íslenskum stjúpföður sínum að bana. Maðurinn er með þungan dóm á bakinu á Íslandi. Appelsínugul veðurviðvörun er í gildi um mest allt land. Búið er að rýma iðnaðarsvæði á Ísafirði vegna snjóflóðahættu. 4000 ferðamenn voru innlyksa í Leifsstöð þegar verst lét í gær og nótt og tæplega 200 gistu í fjöldahjálparstöð. Ísland vann 11 marka sigur á Rússum á Evrópumótinu í handbolta í Malmö í dag. Ísland hefur unnið báða leiki sína í riðlinum. Sprengigos gæti hafist í Talfjalli á Filippseyjum á hverri stundu. Tugir þúsunda hafa þegar verið fluttir á brott og verða mun fleiri haldi gosið áfram. Hildur Guðnadóttir tónskáld var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir tónlistina í kvikmyndinni Joker. Hildur segir þetta ótrúlegan heiður en leið surrealist. Gott kvöld, við erum 10 mínútum setna á ferðinni kvöld en venjulega vegna útsendingar frá leik Íslands og Rússlands á Evrópumóti karla í handbolta sem Ísland vann með 11 markamuni svo allir vitaðu þetta. Íslendingur á fertugsaldri er í haldi lögreglunnar í Torrevieja á Spáni grunaður að hafa orðið Íslendingi á sjötugsaldri að bana. Maðurinn verður leiddur fyrir dómar á næstu dögum. Le puedo confirmar que sí que ha muerto un hombre islandés y que hay detenido otro hombre islandés. Atvikið átti sér stað aðfaranótt sunnudags. Hinn handtekni, fertugur íslenskur karlmaður, er grunaður að hafa orðið íslenskum sambýlismanni móður sinnar að bana í Los Balcones hverfinu í Torrevieja. Vefmiðlinn Information í Alicante greinir frá því að maðurinn hafi rutt sér leiðin á heimili móður sinnar miðja nótt með því að stökkva yfir vegg við húsið. Móðir hans gaf þá skýringu að inn í húsinu hefði komið til handalögmála á milli sonar hennar og sambýlismannsins. Sonurinn hafi hrint manninum á rúðu sem brotnaði og hann hafi svo látist af sárum sínum. Í frétt á vef miðilsins segir að eftir nánari rannsókn á vettvangi telji lögregla ljóst að frásögn konunnar standist ekki, þetta hafi ekki verið manndráp af gáleysi. Lögreglan ráði það af tvennu, annars vegar glerbrotunum og hins vegar því að hinn látni hafi verið með stungusár eftir hníf. En sé þó beðið niðurstöðu krufningar. No puedo decirle más porque está bajo secreto de sumario. Eso quiere decir que el juez que investiga los hechos, que lo va a juzgar, nos ha dicho a nosotros que no se puede decir nada, que está todo en secreto. Þær upplýsingar fengust frá utanríkisráðuneytinu að borgaraþjónustu ráðuneytisins sé kunnugt mál sem varði andlát Íslendings á Spáni. Fram kemur á vef fréttablaðsins að maðurinn eigi langan sakaferil að baki og hafið meðal annars lotið 3.5 árs fangelsisdóm fyrir ránstilraun og íkveikju árið 2007. García vill ekki svara því hvort hann hafi játað. Está detenido y puede pasar al juzgado. Ahora está con nosotros, o sea, con la Guardia Civil. Pero se pasará en los próximos días, o sea, mañana o pasado, al juez. Y entonces ahí puede ser que el juez diga, ya podéis decir el motivo o cómo ha sido, pero por ahora ya no puedo decir nada. Það er mikil vetrarfærð á landinu. Appelsínugul veðurviðvörun er í gildi nær allt land í dag og á morgun. Útlit er fyrir að ekki verði ferðaveður fyrir en á miðvikudag. Vegagerðin stendur í ströngu við að loka vegum þessa stundina. Þórhildur Þorkelsdóttir, fréttamaður, er við Mosfellsheiði og hvernig viðrar hjá ykkur? Já, þegar við lögum á stað hingað á Mosfellsheiðina fyrir klukkutíma síðan, þá var logn eða því sem næst. Þannig að það er farið að hversa allverulega og þetta fer stigvaxandi ansi hratt. Þannig að það má gera ráð fyrir að veður versni hratt þegar líður á kvöldið og nóttina. Nú veður í Reykjavík var ágætt í dag. Það var að vísu nokkuð snjóþungt á mörgum stöðum og snjómokstursmenn höfðu í nægu að snúast. Bílar fóru út af og stóðu fastir og því líkt. En það víða ófært
og það má segja að Vegagerðin standi í ströngu við að loka og núna síðustu klukkutíma hafa lokanirnar verið að detta inn. Það ófært á Öxnadalsheiði, Lyngdalsheiði, Hellisheiði, Steingrímsfjarðarheiði og svo hérna við Mosfellsheiðina þar sem við erum einmitt stödd og hjá mér björgunarsveitarmaðurinn Steinar Guðjónsson. Hvað segirðu? Þið eru búin að vera hérna síðan klukkan 3 í dag og eruð í viðbragðsstöðu? Já, það sem sagt Vegagerðin lýsti yfir óvissustigi á Mosfellsheiði og Hellisheiði frá klukkan 3 og þá voru mannaðir póstar lokunum póstar bækja megin og við erum búin að vera þar síðan. Og eins og þú segir, á suðvesturhorninu lokað núna Lyngdalsheiðin, Mosfellsheiðin og Hellisheiðin. Þrengslunin ennþá opið og mér skilst að ég reyna að halda þeim opin og eitthvað framhættir, eins og mögulegt er. Þannig að Reykjanesbrautin ennþá opin og Kjalarnesi líka? Já, Reykjanesbrautin og Kjalarnesi ennþá opið. Og hérna, það er við að gera sem tekur það okkur unum ef það á eitthvað lokað því en ég hef ekkert heyrt það allavega. Sjáðu fram á einhverja frekari lokanir þegar líður á kvöldið? Ekkert sem ég hef fengið allavega, sem við höfum fengið að vita, en eins og ég segja, þá var það Vegagerðin sem hérna tekur ákvörðun það og við erum auðvitað með mannskap eða til þess kemur. Núna hefur nú mætt mikið á ykkur björgunarsveitafólki í síðustu daga og vikur, það hefur verið svona óvenju mikið útköll, ekkert komin þreyta í mannskapinn? Já, eins og ég segi, það hefur búið að vera töluvert áleg undanfarnar vikur, en við höfum bara verið duglega að skipta út mannskap og deila verkefnum, þannig að það er allir hressir og tilbúnir ef kallið kemur. Einmitt, kæra þakkir fyrir þetta. Takk en það búið að lýsa yfir óvissu og búið að vera í gangi síðustu daga óvissu stig vegna snjóflóðahættu og það í gildi á Vestfjörðum, Tröllaskaga og Austfjörðum og við tölum við Hörpu Grímsdóttur, ofanflóðasérfræðing á Ísafirði í dag þar sem að mikið liggur við. Staðan þannig að það hefur verið norðaustanátt með snjókomu og skafrenningu alveg frá því á föstudag. Með smá hlýði þó. Þar á undan var snjókoma skafrenningur í suðvestanátt þannig að núna erum við komin með talsverðan snjó í fjöll og hann nokkuð lagskiptur. Við teljum að það geti byggst upp snjóflóðahætta við þessar aðstæður og það geti nokkuð stór snjóflóð fallið. Það fjallu mörg flóð í veðrinu frá föstudag fram á laugardag. Við vitum ekki af fleiri flóðum síðasta sólarhringin en það ólíklegt að við myndum frétta af þeim einmitt vegna þess að vegir hafa verið lokaðir. Og það hefur verið frekar lítið skyggni til fjalla. Við höfum tekið ákvörðunum að rýma reit 9 á Ísafirði, þar iðnaðarhúsnæði, ekki íbúðarhús, frá klukkan 4 í dag og það fylgst með snjóflóðahættu fyrir ofan byggð. Það hins vegar staðan þannig hérna á norðanverðu Vestfjörðum að flest þau svæði í þéttbýli þar sem að hætta myndi skapast fyrst við svona aðstæður, þau hafa verið varin. Það líka nokkuð mikil úrkoma á morgun á Austfjörðunum. Og næstu 2 sólarhringa á Norðurlandi má búast við stórhríð og slæmaveðri. Og það má líka búast við því að flóð geti fallið til dæmis á vegi á þeim slóðum. Já, veðrið hefur haft áhrif á samgöngur, bæði í dag og í gær, sérstaklega á Reykjanesinu. Innanlandsflug var aflýst seinni partinn í dag og millilandaflug var ýmist aflýst eða því flýtt svo að vélarnar kæmust í loftið áður en að veðrið myndi bresta á. En í gær þá voru mörg þúsund mann sem að þurftu að dvelja í flugvélum vegna þess að það var ekki hægt að fara með fólk frá borði í miklu veðri og það var örtröð bíla að flugstöðinni og það olli því að sjúkrabíl komst ekki að vegna manns í hjartastoppi. En fréttastofa tók í dag tali fólk sem að voru í fjöldahjálpamiðstöð í Reykjanesbæ. Við skulum skoða það. Yfir 500 ferðamenn leituðu skjóls í íþróttahúsinu við Sunnubraut í Keflavík í gærkvöld. Þetta 18. fjöldahjálparstöðun sem Rauði krossinn opnar á rúmum mánuði. Hátt í 180 gistu þar í nótt en aðrir leituðu á hótel. A bit strange situation sleeping with a load of people in a school sports hub. How are you feeling? Tired. Tired. Did you sleep at all? I didn't. I haven't slept in like 2 days. I was able to get a few hours. It got a little cold in the morning, but yeah, I slept with 2 jackets, 2 blankets. But they like squeak when you move, so everybody's squeaking and coughing and all that snoring. Good stuff. Yeah, snoring. Fólk svona öllu jafna bara nokkuð yfirvega og rólegt, Þóttarsverði þreytt. Mjög þreytt og það vonast svo sannlega til að komast hérna í burtu í dag, þeir sem eiga flug. 4,000 voru á Keflavíkurflugvelli í gær þegar mest var. Fólk sem ætlaði flug og farþegar 10 flugvéla
sem ekki var hleypt úr vélunum eftir að þær lentu vegna fárviðris. Six hours on the plane after we landed. That was insane to me. I think I felt more turbulence on the ground than I did in the air. They passed security. We were stuck for like 13 hours. They weren't letting anyone down to the baggage claim because I guess it was so overwhelmed. So we were just, stuck. Við áttum ekki beint vona því að þetta er svona slæmt en þau spár ekki spáð fyrir þessu. Það voru margir sem lentu í vandræðum á leiðinni til og frá Keflavíkurflugvelli í gærkvöld. Hér var bíll við bíl frá flugstöðinni að Þjóðbraut. Nokkrir brugðu þá ráð að jafnvel að ganga að flugstöðinni og skilja bílana sína eftir. Mig grunar að það hafi svona kannski skapað þetta vesen sem varð og snjóruðningstæki til dæmis þau gátu ekki aðtapna sig og ruttapna vegna bíla sem voru bara skildir eftir. Hefðu þurft að loka Reykjanesbrautinni fyrr? Það er alltaf matsatriði, ég tel það, alltaf lokanir og forræði vegagerðarinnar. Það er rosalega erfitt fyrir okkur að meta þetta. Maður á áttræðisaldri fór í hjartastopp í flugstöðinni á meðan ekki var hægt að komast að vegna bílaörtröðar. Sjúkrabíllinn var meira en hálftíma á leiðinni frá Keflavík og komst ekki eftir hefðbundnum leiðum, heldur var hlíðarvegur frá Ásbrú með framflugbrautinni ruddur sérstaklega. Vel þjálfa starfsfólk hjá Isavia lögreglu og tollgæslu sá að koma hjartastuðtæki á manninn og þeir komu hann í gang, gáðu honum stuð og hann var svo fluttur bara til Reykjavíkur. Og bara frábært afrek hjá þessu fólki og sýnir bara hennu aftur hvað hann sé alltaf verið með skyndi alltaf á hreinu. Og nú er Hólmfríður Dagný komið frá Suðurnesjónum út að Gróttu. Hólmfríður, það er farið að hversa þarna eins og Þórhildur lýsti á Mosfellsheiðinni. Já, það er aðeins farið að blása hérna þá að versna í kvöld. Foreldrar eru, höfuðborgarsvæðinu eru beðnir að keyra börnin í skóla í fyrramálið vegna veðurs. Sigurður, hvernig verður þetta í kvöld og í nótt? Já, þetta er svona farið að hvessa og það er komin stormur hérna hjá okkur út í Gróttu og ég gerir ráð fyrir að hámarkið verði nú svona þegar að fyrir að nálgast miðnætti og þá verður orðið mjög hvasst. Síðan ánur reyndar aðeins að draga úr vindinum hérna í nótt hérna á höfuðborgarsvæðinu en það verður áfram hvasst. En svona almennt á landinu þá verður bara mjög vont veður. Sérstaklega norðvestan til á landinu þar sem verður bæði stormir eða rok og ofankona þannig verður hríð og brjála veður. Síðan er einnig mjög hvasst á suðausturlandi og gert ráð fyrir að það verði að þar áfram í nótt. Nú síðan á morgundeginum þegar þá á vindur að snúast svona meiri norðanátt og það kemur úrkomisvæðinu á landinu þannig að það verður hríða veður fyrir norðan í raunum við allan morgundaginn og það verður eiginlega ekki fyrir en annan kvöld sem að veðri fyrir að ganga niður. Og hvað svo, losnum við aldrei við þessar lægðir? Já, svo á þetta nú reynda svona aðeins að fara að hæja og á sér og á föstudag laugardag ætti nú að geta orðið gott veður og jafnvel sól, ég veit ekki hvort ég á að þora að lofa, jafnvel sól á laugardaginu mest allt land. Ég held ég tala fyrir hönd þjóðurnar þegar ég segi að við erum mjög þakklátt að heyra það en við látum þessu lokið héðan frá Gróttu. Já, takk fyrir það. Karlmaður á 50-saldri lést í árekstri fólksbíls og snjóruðningstækis á Reykjanesbraut við álverið í Straumsvík í gærkvöld. Lögreglunni barst tilkynningum slysið 20 mínútur yfir níu. Bílarnir komu úr gagnstæðri átt og maðurinn sem lést ók fólksbílnum. Ekki verður greint frá nafni hans að svo stöddum. Aska úr eldfjallinu Tal á Filippseyjum sem byrjaði að gjósa í gær er farin að ná til höfuðborgarinnar Manila. Hraun fór að flæða úr eldfjallinu í morgun og sprengigos gæti orðið á hverju stundu. Eldgosið hófst í gærmorgun og gerðu slutirnir býsna hratt. Þetta myndskeið frá eldfjallastofnun Filippseyja sýnir fyrstu tvo tíma eldgosins og þá ösku og gufustróka sem mynduðust þá. Öskufallið var snemma gríðalegt og því fylgdu jarðskjálftar og eldingar. Tré brotnuð undan öskunni og vegir urðu fljótt eins og drullusvað það sem rýnt hefur töluvert á svæðinu. Í morgun fór svo að spítast hraun út sprungur sem hafa myndast í fjallinu. Það er þó í litlu magni enn sem komið er. Strax var byrjað að koma fólki af svæðinu og er talið að 30.000 manns hafi verið flutt á brott. Líkur eru á að flytja þurfi 100.000 í örugt skjól ef eldgosið heldur áfram. Talfjallið er á eyju á litlu stöðuvatni sem ber sama nafn. Askan á fjallinu hefur borist yfir 100 km í norðurátt
þar á meðal til höfuðborgarinnar Manila. Þar voru margar opinberar stofnanir lokaðar í dag og fólkið ráðið frá því að vera á ferli þar sem hættulegt væri að anda að sér öskunni. Enginn hefur slasast í eldgosinu. Þetta er fyrsta eldgosið í þessu eldfjalli frá árinu 1977. En Filippseyjar eru á virku eldfjallasvæði og eldgos því algeng þar. Varaðir við því að sprengigos geti hafist í fjallinu á næstu dögum, jafnvel klukkustundum. Íslendingar unnu 11 marka sigur á Rússum í öðrum leikliðsins á Evrópumótinu í handbolta í Malmö í dag. Einar Örn Jónsson í Malmö, þessi sigur virtist eiginlega aldrei í hættu. Nei, það má eiginlega segja það. Íslenska liði mætti svo ofboðslega innbeitt til leiks og þá sérstaklega varnarlega svona upphafi leiksins að þeir náðu eiginlega bara svona draga tennurnar úr Rússum sem að fundu eiginlega aldrei neinar lausnir á varnarleik Íslands í þessum leik. Það skapaði okkur góða markvörslu og svo fengum við hraðupplaup í kjölfarið, uppstilti sóknarleikurinn gekk líka bara algjörlega til fyrirmyndar alla leikinn. Í seinni hálfleik fór Guðmundur svo að gera breytingar á liðinu, setti inn menn sem þau spilaði minna sem stóðu sig allir með príði. Viggo Kristjánsson var valinn maður leiksins, hann stimplaði sinn með 4 mörkum á korteri. Þannig að í heildina séð eftir þessar 60 mínútur alveg ofboðslega jákvæð og góð frammistaði upp á framhaldi að gera. Fyrir tvo sigra þá voru Íslendingar ekki öryggir áfram í milliriðil, örstutt það. Já, það helgast af því að það gæti innbyrðis markatala ráðið úrslitum. Við erum núna komið 4 stig. Ungverjar eru með 2 eftir að þeir eru Rússa og eru að fara að spila við Dani núna bara eftir örstutta stund á Rúf 2. Ef að Danir vinna ekki þann leik, sem sagt ef að Ungverjar vinna, þá Ísland þegar komið í milliriðil. Ef að Danir vinna hins vegar, þá getur farið svo á miðvikudaginn að Ísland, Danmörk og Ungverjaland verði öll jöfn með 4 stig og þá verður farið í innbyrðis markatöluna. Auðveldasta leiðin fram hjá þessu er náttúrulega bara að vinna Ungverja á miðvikudaginn og ekkert múður. Já, takk fyrir það Einar. Hildur Gunnardóttir var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir tónlistina í kvikmyndinni Joker. Hildur segir að þessi ótrúlegi heiður geti skipt miklu máli fyrir ferilsinn. Hildur annar Íslendingurinn sem tilnefndur fyrir bestu tónlistina á Óskarsverðlaunahátíðinni. Jóhann Jóhannsson var tilnefndur fyrir tónlistina í myndinni The Theory of Everything árið 2015 og Sicario 2016. Joker fær flestar tilnefningar í ár, 11 talsins, meðal annars sem besta myndin. Hildur þykir líkleg til að hreppa nossið, en hún hlaut Golden Globe verðlaunum síðustu helgi. Ég bara svo nývöknuð og nýr búin að heyra fréttirnar þannig ég... Það ekki alveg búin að átta mig á því sjálf ennþá, en hérna, en svona þegar ég búin að klára morgumatinn hérna átta götu, þá kannski skýrist það. Það einhver smá kanónur, tilnefndar þarna með þér, John Williams, Randy Newman, hvernig að vera í þessum félagskap? Það náttúrulega bara frekar surrealist. Hérna, þetta eru náttúrulega allt menn sem að hafa í rauninni skapað kvikmyndartónlistar formið sem það í dag og það hérna frekar surrealist að sjá nafnum við þarna með þeim og hérna ótrúlegur heiður. Auk Óskarsverðlauna hefur Hildur verið tilnefnd til BAFTA og Grammy verðlaunanna. Allar hátíðarnar var að haldnar á 2 vikna tímabili og því getur Hildur unnið 3 risa verðlaun á hálfum mánuði. Hildur segir að þessi verðlaun og tilnefningar geti haft mikið að segja fyrir hennar feril. Svona verðlaun hafa mest með að segja er hérna traustið sem maður fær til þess að bara taka að sér svona þessi stærri verkefni sem að svona bransinn hefur verið ragari að treysta konum fyrir. Hildur bendir á að aðeins 1% kvikmyndatónskálda séu konur. Það eitthvað mikil orka til að hérna til að opna hennar vettvang og fyrir ungar konur að byrja að semja og vera óhrætta við að halda út á þessu braut sem ég held að sé bara frábært. Þannig það er í rauninni alveg, það er stærsti sigurinn, held ég. Hildur segist ekki hafa tekið nein stór verkefni að sér á næstunni. Hún ætli nú að taka sér frí til að hlaða batteríin. En er ekki hættu það að síminn farið aldrei mikið að hringja hjá þér? Jú, hann hringir alveg stöð. Svo kom eitthvað sprengi núna, þá held ég að ég ætla ekki að láta það breyta neitt mínum hraðu. Ég fer bara í eitthvað þegar ég tilbúin. Afhending Óskarsverðlaunanna fer fram 9. febrúar og hún verður í beinni útsendingu í sjónvarpinu. Breska konungsfjölskyldan hittist í dag til að freista þess að leysa upp krísuna sem komin upp í fjölskyldunni. Hertogahjónin af Sussex
Harry Bretaprins og Meghan Markle vilja losna undan flestum opinberum embættisskyldum sínum. Ákvörðun þeirra hefur vakið hörð viðbrögð í Bretlandi, sérstaklega því drottningin kom þar hvergi nærri. Allra augu voru á Sandringham höll þar sem fundurinn var haldinn. Elisabeth drottning sendi frá sér tilkynningu síðdegis þar sem hún segist styðja hertogahjónin en hefði helst engu vilja breyta. Sérfræðingar í málefnum konungsfjölskyldunar segja að þetta fjölskyldunni afar erfitt. I think it's fair to call it a family crisis, but I mean at the heart of it really is a very sad family row that everybody wants to sort out. It doesn't have the feeling of a sort of, you know, a final parting of the ways. I think rather the atmosphere is, look, come on, we've got to find a compromise here. It's very complicated. The monarchy has evolved over centuries, and ultimately it's a very powerful institution, but its power rests on this sort of nuanced, subtle authority, and it's not easy to rewrite that. Jóhanna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Við ætlum að fjalla áform gráa hersins sem baráttuhópur eldri borgara að fara í mál gegn íslenska ríkinu vegna þess að þeir telja að sé brotið sé á eignarrétti með því að skerða ellilífeyri sem að eldri borgarar fá á grundvelli greiðslna úr lífeyrissjóði. Hinga koma þeir Daníel Ísibarn Ágústsson sem er lögmaður þeirra í þessu máli og Þorbjörn Guðmundsson sem er formaður málsóknar sjóðu sem þeirra gráin herinn hefur stofnað til þess að standa straum af kostnaði við þessi málaferli. Já, takk fyrir það. Þá eru það helstu að til fréttana hjá okkur í kvöld. Íslenskur karlmaður á fertugsaldri er í haldi lögreglu á Spáni grunaður að hafa orðið íslenskum stjúpföður sínum að bana helgina. Maðurinn er með þungan dóm á bakinu á Íslandi. Appisýnugul veðurviðvörun er í gildi um mest allt land búið er að rýma iðnaðarsvæði á Ísafirði vegna snjóflóðahættu. 4000 ferðamenn voru innlyksa í Leifsstöð þegar að verst léti í gær og nótt og tæplega 200 gistu í fjöldahjálparstöð. Sprengigos gæti hafist í Talfjalli á Filippseyjum á hverri stundum, 20.000 hafa þegar verið fluttir á brott og verða mun fleiri haldi gosið áfram. Hildur Guðnadóttir tónskáld var í dag tilnefnd til Óskarsverðlauna fyrir tónlistina í kvikmyndinni Joker. Hildur segir þetta ótrúlegan heiður en leið surrealist. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og þær flytja Heiðar Örn Sigurfinnsson og Hallgrímur Indriðason. Vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í rúfappinu. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Villta Nýja-Sjáland er heim.